Unwaith eto, mae 2019 yn flwyddyn brysur yng Nghastell-nedd Port Talbot. Rydyn ni'n cwpla prosiectau a mwy ar y gweill, yn cynnwys mân-werthu, tai a lleoedd busnes newydd. Bydd dwy ysgol newydd yn ychwanegu at y 123 miliwn sydd wedi ei buddsoddi yn ein hysgolion.